Tuge CNDD-FDD N'intsinzi itagabanije y'umwaka w'2020 no kubandanya. Nagira ndababwire kugira muze mwari mugaba iminsi yose. Uwushaka gufata ubutegetsi mu Burundi iminsi yose ananiwe mu gikenye, yama ashaka guca mu bintu vyitwa ibiganiro. Abadagi naho bishe Abarundi batari bake, umwami Mwezi yashoboye kugwana, ariko kugira bashikire ubutegetsi bw'Uburundi bagize ibiganiro, barahenda Abarundi gushika Abarundi bemera, bararekura ubutegetsi bwabo babuha Abadagi. Ndetse Abadagi baraca baraduca n'amande, badutwaye inka 424, baca besha ngo bagiraniye amasezerano n'umwami. Mu bisanzwe nta masezerano aba hadashizwe ku mukono. Twararondeye ayo masezerano kugira turabe igikumu ca Mwezi, turakibura. Ni ukuvuga yuko bagiye guhenda amakungu ngo Burundi ngo bwemeye yuko butwarwa bufuni na buhoro, naho cari ikinyoma bitwaje igikenye cabo. Bwarakeye kabiri, Abadagi baratsindwa mu ngwano y'isi yose. Hanyuma ishirahamwe mpuzamakungu ONU rica rishaka kuba ariryo ryifatira Uburundi, ico gihe ryitwa ishirahamwe SDN. Mu kuba aribwo rero bwiganzira Uburundi, iryo shirahamwe ryaciye rirungika Ububirigi ngo Ububirigi butware Uburundi. Ububirigi bwatwaye Uburundi bufuni na buhoro ku izina ry'ishirahamwe mpuzamakungu ONU. Nico gituma mubona n'ubu twamaze kurwanira ukwikukira kwacu, Ububirigi buca bugenda kubwira ishirahamwe mpuzamakungu ONU ngo ingusubize ca gihugu wampa. Nico gituma mwamubona amarementanya mu maraporo y'ibinyoma, bagira imigwi itaja ntize kugira ngo bagirize ibinyoma leta y'Uburundi ngo amakungu ngo aje hamwe ngo aze kurwanya Abarundi. Abarundi twame tumeze amagabo, nta n'umwe azodutwara igihugu cacu.